rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman. Aduh kulo tabujo pesta pantanyo, alek nagari budaya orang Piaman, nam sabi dua jonan sadayu. Pariaman tujuan kita bersama, kasabi nan jo rancak pariwisatanyo, anugerah nan maha kuasa. Nanya kereta api kita basanang basamo, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angso Duo, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman. Yo dun sana, mari bersama ke Pariaman. Yo sana family, marilah kita ke Pariaman. Naik kereta api kita basanang basamo, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angso Duo, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman. Naik kereta api kita basanang basamo, tiba di pantai Gandoria nan menanti. Tarikan langkah ke Pulau Angso Duo, sabana rancak pesona Pariaman, sabana rancak pesona Pariaman, sabana